No, Lorne, nag-oreg kayo, pre. Reg. Kuya to, pre. 20 seconds, mga bossing. Buti na lang may gold tong isa, pocha. Ay, salamat. Sino yun? Siguro si Ace kanina. Matik yan, pre. Nimigyan ko na yan. Ako, wala na naman. Hindi, pulag na naman tayo kanina. Kung naman kanina, counter natin. Reg kayo, boss. Reg po. Uy po. Tara, pasok. Mag-simplifies kayo, pre, ha. Tapos, ano kayo, gamit kayo, MPSP pats kayo, bili kayo, tol. Bili na rin City, tara, bili City. Okay na kayo, boss. Sabi lang pag okay na potion po ng mga hitter, ha. Tapos MPSP, tsaka City, bili po. Yan yun lang sa letter D yung City para di nyo na dinadrop. Kiniklik na lang. Tara, yellow. Generator po agad, generator. Takbo agad pa dyan, pre. Pa dyan. Ngayon na, pa dyan. Gen po. Enen tayo, tara, enen. Enen lang po, boss. Basay, bas. Okay, bas po, ah. Bas po, atras, C4. Tulak tayo, C4, pre. Tara pa, C4, tol. C4, clashing C4. Flashing po, C4 gas agad, tol. C4 gas agad, tulak kayo, C4 gas, pre. C4 gas pa, pasok, dulo, push, agad, titi, pre. Pasok agad, titi, pasok, agad, titi, pasok, may ikon kayo, pasok. C4 gas pa, pasok po, C4 gas, pre. C4 gas po, abante, sagad nyo, kaliwa, palikod, balik, okay, base. Okay, base po. Okay, pabulang pa base. Sabi lang pala pag okay ng mga tol, ha. Okay, base lang. Rampa, may champ po. Okay na, tol. Okay. Tara, yellow. Yellow po. Paluhay muna, tol. Paluhay. Tapos pabalik tayo, pre, ha. O, balik. Pabypass, pre. Balik. Skill agad. Skill po, get pre. Skill. Bypass pa. Bante. Bypass pa. Upper hydro, pre. Angatin nyo. Taas. Tulak pa taas. Kaya bante nyo. Linis. O, likod na lang. Likod. Balik, pre. Likod. O, tara, big bot. May image. Wala, big bot po. Big bot, pre. Big bot, kabilang side. Big bot agad. Big bot po. May image. Wala, takbo pa. Big bot, pre. Okay, big bot. Please, recoverin tayo, pre. Okay, big bot lang po. Tara, low MP. Palo MP. Okay, low MP. Tara, thermal, pre. Thermal muna. Baba, pre. Baba. Saka dulo, thermal po. Kaliwa na ng grass. O, balik tayo, okay, base. Okay, base po. Wow. Pero walo na lang, hindi pa nakapatay. Okay, pabulang pa base. Sabi lang ulit pag okay na mga tol. Rebuff lang po base lang. Sabi lang po ulit pag okay na, tol. Okay na? 3 seconds. Okay. Tara, green. Thermal tayo, pre. Thermal. Angat po, thermal, pre. Angat thermal. Tara, patiin kill nyo itong area, no? Tara, tiin po. Tiin, boss. Tiin. Sagad hanggang low MP, pre. Push natin po low MP. Kaya sakit pa po low MP, pre. Kalawa po low MP. Hindi low SEO. Low MP, pre. Low MP, makinig sa akin. Low MP, pre. Low MP, Epen pa. Tulak Epen. Kanin nyo. Kanin, pre. Ba't kayo nasa second baby, pre? Uy, very tip po. Kaya mo talaga, pre. Kaya palag nyo. Low MP. Gagawang kulit nyo, pre. Kaya base tayo. Kaya pabubis. Rebuff lang po, base, pre. Sunod kayo command, pre. Di kayo madami lalo niyan, tol. Sabi pag base kayo. Maganda wave natin, pre. Sunod kayo. Okay na, tol. Uy na kami. Kaya ang bilang, pre. Bagay 5 seconds, 47 lang pag tanong kayo. Sige, sabi lang, pre, pag okay na. Okay na? Tara, green. Sunod kayo, pre. Okay, tol. Para di sa wave. Tara, thermal lang. Thermal, pre. Ito, pre, patore. Kaya pahili ko na nyo, pre. Angat tin. Kayo, push nyo. Sagad na. Bante na. Tusok to, pre. Tusok. Papush. On north side, nurse. Low MP. Push nyo, low MP, pre. Kaliwa pa kanan. Kaya sagad hanggang Epen. Sagad hanggang Epen. Labante, Epen. Bante na to. Pasag na. Tawid, boss. Tawid. Wala, nakawat kayo mid, pre.
mid, wala, bas, ubos. Push pre, push nyo, lahat. Olo MP pa. Likod nyo, merong road pre, merong road. Road, lubak pa. Harap, lubak pre, palubak. Likod, merong mid. Kaya palag na lang po, skill na lang. Skill po. Okay, base. Okay, base na. Wait lang. Okay, revap lang po, base na tayo lang po, base pre. Okay na. Revap lang po, base ramp damage po. Still, sama ka rito, still, ginagawa mo dyan. Okay na, tol. Okay na ba eh? Okay na. Try yellow. Big bot tayo, big bot. Big bot pre, takbo, big bot tayo, pre. Big bot po, tara, lempi, bundle lempi, linis lempi. Yung still pre, nasa base lang, oh. Abangan nyo pre, tapal mid, pre. Tapal mid, kanan, ginatapalan. Lapit, Piharo, lapit, kanan. Right po, galing mid, butas pa. Tiin, ganyan nung kaparte yung still pre, hindi ko magalaw, ah. Kaya pag-gawa na pre. Kaya rep lang po base, Di ba sa inyo yung still pre? Akin, sir. Kaparte mo? Galaw still. Sabi pag okay na tala, rep up po. Naglalakad na sa base pre. Okay na. Tara, yellow. Big bot agad pre, big bot. Big bot po, okay, tawid big bot. Tawid big bot, tulungan nyo yung kapitbahay nyo. Tara, lempi. Sakit agad, lempi. Likod boy, pushing na yung likod. Lempi, push. Itulak lang lempi pre, palabak. Likod na Epen. Harap Epen. Malilikuran sila. Malugay, push. Pakipush pa, hindi kaya papasag kasi siguro si Jomari. Malilikuran ba? Malilikuran yan. Try, Ashira na lang. Ashira pa, kanan. Okay, base. Ang sarap mo, Kuya Jones. Okay, base po. Tupe, yung mga, ano ba yan? Ay, pag-gawa na tol, ha? Rampe, mitch yan po. Na tol. Okay na. Try, yellow. Yellow po. Bypass, oy, bypass, hydro, pre. Hydro, ito, pre, butas, oh, bago mag-finish base, oh. Okay, bypass po, linis, linis. O, trap, hydro, kita, pre. Pre po, bilis, makalig sa akin, pre. Hydro, galing bakal, tulak bakal, pre. Tulak bakal, pre. Bakal, bandi lang, harap lang, may likod tayo, bandi na. Pre, harap ko lang, tingin sa likod, pre. Wala yung mga iba mo, pre, may himit lang tayo. Okay, base tayo. Puro push tayo, pre, puro push. Okay, base. Okay, rep lang po base. Sabi lang ulit pag-gawa na tol, ha? Okay na, men. Okay na. Tara, yellow. Low hydro, pantakbo, pre. Low hydro. Lower hydro, pantakbo, pre, ha? Lower hydro. Tara, balik, pa-pray. Ngina po, pray na, akit na, hydro, yung lato, pre. Kaya hydro po, akit, akit po, linis, harap pabakal, pre, pabakal, pre, lang hinto dyan, pabakal po, tulak, pabakal, pre, pabakal. Kapit kita, hindi likod pre. Basag, grass na lang po. Bakal, grass, kaliwa, grass na lang po, left side na lang po, kaliwa, kaya, skill lang po, kay base. Putong ina, Kuya, the best. Okay, sabi lang po ulit pag-gawa na mga pre, ha? Anong nasa baba? Anong skill nasa baba? Okay na. Rampe match lang po. Babaw disyo lang Wala tao. rito. Walang tao sa baba. Revap lang po. Sakay pag okay na tol, okay na kay tol. Okay na. Tara, yellow. Takbo pa dyan, pre. Pa dyan, low hydro. Pa dyan, diretso dyan. Okay, diretso dyan, ha. O, tara, balik sa portal natin. Balik. Balik. Wala niyan. Tulak nyo agad, pre. Portal natin, pre. Balik. Likod nyo, uy. Sakay galing, uy. Napalaban sila Wala ba boy. kami sa na pala? Ano, meron sa dyan, pre? Meron. Ah, sige. Wala ako sa dyan. Low. Okay, pabubase, rap po base, pre, rampage siya tol. Please, rampage po. Apak agad ng yellow, pre. Apak po yellow. Apak lang, ha. Apak lang po yung mga goods na, pre. Apak lang. Tara, pasok. Diyan agad, gen na po. Pa dyan. Takbo pa dyan, pre. Pa dyan. O, tapos babalik ka. O, tara, balik agad. Portalan, balik agad. Balik. Epen. Push, Epen, pre. Epen. O, portalan natin yellow, pre.
Portalan yellow, sa wag grass. So, harap sa mid, pre. Harap sa mid, meron pa sa mid, tol. Meron pa sa mid, harapan yung mid, pre. Harapan yung mid. Gikaras lang, sindikit lang yan, pre. Kaya pa. Pagyan na lang, pagyan. Kuha pa, pagyan, pre. Kanan nyo. Galing mid, ah. Give push you, Galing mid, galing mid. mid lang. Tiger na lang po. Kaya pa. Pasig ulit, pre. Pasig ulit, pre. Pasig ulit, alay lang. Ginawat pa na ata. Ginawat, pre. Basag. Pagyan, meron pa dyan, pre. Meron pa dyan, ah. Meron pa dyan, pre. Pagyan po. Harap pa dyan, tol. Harap nyo, generate sa. Harap nyo, lohay. Kaya pa, pre, base na. Parang hindi na di ba okay. Yeah, base. Okay, pabulang pa base. Sabi ulit pag-gawa na talo. Okay, harap lang pa base. Okay na, men. 3 seconds. Okay. Tara, yellow lang po, pre. Yellow lang po, ah. Tara, pa dyan na. Go na po, lohay pa dyan, pre. Ngayon lang po. Takbo. Linis, pre. O, likod na. Lohay draw na po. Babalik na, lohay draw. Huwag kayong maginin, pre. Balik na, AOA. Balik na. Balik na. Ang kulit mo, Diyos. Balik po. Dawat yung mid, pre. Nawat putas, pre. Putas, pre. Putas. Balik. Likod nyo. Pre, kung saan lang po yung command, pre. Doon lang po. Pag-generator ang takbo, tapos lohay na. Ba't mga sakit pa kayo painin? Ano ba yan? Tayo pag-gawa. Dito matakbo ka, pre. Nakita ko. Magkaya pa po tayo base sa base. Tayo pag-gawa na, pre. Harap lang po base. Okay, harap lang base. Okay na, tol. Okay na, boy. Tara, yellow. Kaliwa po muna. Big bot. Tawid muna, big bot, pre. Big bot, tol. Big bot. Big bot po, bilis. Big bot lang. Bilis mo, low city dito. Tara, low MP. Pero, boy, tangina nyo. Low MP, bilis. Low MP. Tara, may tayo, mid po. Pero likod, ah. Galing bahay. Mid po. O, balik. Balik, Termalin, balik po, low MP, pre. Balik, low MP, Termalin. Balik, push nyo, pre. Labas. Labas sa low MP. May ipit tayo, labas low MP. Labas agad, labas. Okay, base po. Payas, ayop ka. Dami na tingin ng likod, pre. Hindi ka naman nakapag. Push lang, Fred. Tayo mag-gawa na ito, laragap lang mo base. Okay na kayo, men. Okay na yata. Okay, finish lang, ah. Tara, yellow. Pa-30 agad, pre. 30 po. Takbo 30, pre. Angat 30, palalo naman gaan, pre. Ngayon na po, papasibas, ha. Tulak papasibas, pre. Pasibas po, rampage pa. Sige, sabay nyo rampage, pre. Nalalayan ko. Sabay nyo pa rampage, oh. Likod na. Galing portalan na po. Balik na po, likod, pre. Babalik na portalan, pre. Likod. 30. Galing ba to? Kanan nyo. Kanan po, galing ba to, pre. Right. Okay, basag na. Push na. Pakipush na. Sa gitna. Bato. Katabi mo, Aling. Shit. Pasig na tong bato, pre. Bato. Tara, bato tayo. Red. Ito pa, red badge, pre. Yung red badge. Yung red badge, pogi po. Ubus pa to, pre. Ubus pa to. 30 road, pre. 30 road po. Marami pa dyan, pre. Base na. Panalo kami dito, marami kami. Okay, pala dyan lang dyan. Paubos ko lang. Okay, base na pa, base. Okay, base na. Likod nyo, pilyo. Okay, base pa. Sabi ulit pag okay na tala. Hindi pa patay. Patay na. Sabay kayo, wave, pre. Huwag na kayo pamalik tol. Pag dyan na pinapapalik. Okay, base na po. Sabi pag okay na, pre. Okay na? 3 seconds. Hindi. Tara, red. Takbo muna, tubo, pre. Patubo. Tubo po. Ito, pre. Pa-30 na. May likuran nyo, pre. Push pa tayo. Pa-30. 30 po. Tulak pa 30, pre. Buka, pre. Maluwag kaliwa, pre. Maluwag kaliwa. Okay, banin nyo. Sagad mo na. Grass, pre. Grass. 30 road po. Likod na. Galing pasi. Likod na po. Balik. Paling likod. Galing toro daw, pre. Likod nyo. Kaya nyo pa dyan, pre. Base na. Base. Lagi pa ng cartel. Sino gamit ang bear pump na extreme na Di ba si Kuya Gerald yan? Okay, base tayo. Okay, pabubi tayo. Pagkawa natin, ha. Na-DC ako. Hindi ka sa Aurora. Wait. Try yellow. Yellow, pre. Yellow. Pa-30 agad, pre. Ngayon na po. 30 po, pre. 30. Hanggang bangin, pre. Ilalim naman gana. Tulak, ilalim naman gana, pre. Push po, ilalim naman gana. Pa-open buy. Open buy, pre. Open buy. Huwag kayo magpasi, uy. Open buy po. Kanan nyo. Right. Right na lang. Likod na. Cartels po. Likod. Balik. Bagong portal, pre. Balik po. Likod nyo. Okay, base.
Okay, pabulang po base, base, sabi lang ulit pagawa na pre. Okay, base, nakawa na men. Tara, red, patubo agad pre, patubo, wala mag-torture, tubo. Tulak tubo pre, tubo, clashing rito pre, kaya palinis agad, palinis. Linis po, tubo pre, tubo. Oh, balik ba to pre, balik ba to. Balik ba to pre, yung mga chupres sa likod pre, bato pre, linis agad, reso po, kahit ika party. Paubos. So tara, kapag tayo, Phoenix Carpark agad pre. Phoenix Carpark agad, pasok agad pre, Phoenix Carpark, please. May image wala, Phoenix Carpark po, wag na maghanap ng pula pre. Phoenix Carpark agad, Phoenix Carpark po, pasok. Reba po, ready pre, TD pre, galing Phoenix Pisa. Aparin niyo pre, tapal tayo, tapal. Lapit kayo pre, tapal, pero walang lalabas pre, tapal lang po, walang labas, tapal lang. O gate po, sige, nawat pre, nawat, gibos, tubos. Okay, carpark lang, tol, carpark. Carpark lang po, wag na kayo mag-Phoenix Space pre, carpark lang po. Okay, carpark lang po pre, recover po. Okay, carpark lang po, recover po, carpark pre. Okay, hold lang po, carpark lang po, tol, sabi pag okay na. Okay, natara, pass tayo, pasi. Pasi po. Okay, pasi po. Ito pre, lalim ng manggaan. Tulak niyo lalim ng manggaan pre. Lalim ng manggaan hanggang 30 road. Okay, push lalim po ng manggaan. Okay, pabuka wave pre. Pabukang wave. Okay, bante, pakalat pre, Okay, push hanggang dulo. Dulo pa yung mga pula muna, yung mga pula. Okay, bante po. Unleash pa. Unleash pa, likod na. Unleash na lang, likod nyo. Unleash pa, balik. Likod pa. Galing ba to. Okay, base. Okay, base po. Sabi lang ulit paggawa na pre. Okay, base po. Na kayo, men. Wala pa. Okay, base po. Flashing pa rin dyan. Tara, yellow. Dilaw po. Pagyan mo na pre, pagyan. Takbo pagyan pre, di ko pinapainin ha. Tara, balik na portalan pre, balik po, pinanggalingan pre, tapal sa butas mid. Tapal butas mid pre, ignore yung syndicate pre. Tapal lang pa butas mid pre, tapal lang pa butas mid. Tapal, balik na, lohay na. Likod na po, low hydro. Likod nyo, gin, galing gin, sige, tuloy. Okay, base. Okay, pabulang pa base, sabi lang ulit pagawa na pre. Yan, revap lang po base, saya pagawa na ulit kayo tol ha. Okay na? Okay na. Tara, red. Red po. Ito pre, dito lang pa, Phoenix Carpark muna pre. O, balik na ba to pre, balik na po ba to pre, balik ba to. Tapal bypass, sige, tulak nyo hanggang bangin pre. Sagad sa bangin, tulak nyo bangin, sagad sa dulo pre, hanggang upper hydro po. Push pre, hanggang upper hydro, tulak pa upper hydro lang, kanan. Papray. Upper hydro agad pre, makinig sa akin, upper hydro please. Upper hydro po pre, upper hydro po, linis po na Shiro pre, linis sa Shiro lang to pre. Kinakatayo na lang to pre, nakatayo pa na lang, pakil po. Bilis, upper hydro. Recover po, dito kayo pre. Sa may grass, dito po, tingin sa akin pre, dito sa may grass oh. Okay, set lang po, hold lang po pre, hold lang po. Okay, grass lang po, recover lang po ha. Sabi pag okay na kayo tol ha. Okay, wait ba pre, wait ba. O, galing ba to pre, tulak ba to, ngayon na po, bypass pre, tulak bypass ba to. Push agad ba to pre, bato. Uy, push agad pre, push nyo. Legion na lang to pre, ligid, tulak pa ba to pre, chupits pa, kaya. Sagad nyo, pakipush, kaya tulak po, gitna, basag. Basag pa po, gitna na lang po. Wanted na lang to pre. Wanted na lang po, kaliwa, left nyo. Pali, kaya pa pre, base na. Okay, base. Paano ko na, wala naman offline, isa lang pre. Kaya pagawa na kayo pre, rep lang po base. Yung chin lang yung offline. Rang payment siyang saya pagawa na tol. Okay na men. Tara, yellow. Yellow po, low hydro muna pre, low hydro po, papray ka, apray. Apray pa pre, harap pa bato tol ha. Tulak agad natin nyo. Abante pre, abante, bato. Bato pre, salubong sa legion, bilis. Salubong ko sa legion, tulak agad, uy, wag na kayo magtago dyan pre. Balik agad, likod na, upper hydro pre, balik upper hydro, uy, balik upper hydro. O, bato na ulit, push ulit pa to pre, push ulit pa to. Bato, gipandi, basagam, tulak po, labas po to, makinig lang sa command pre, Kaya boss po, kahit di makita kayong pula, kung anong command yun lang po gagawin nyo pre. Kaya revap po, bato lang pre. Bato lang po.
Tara, upper hydro tayo. Aray, Upper boy. hydro, tol. Upper hydro, Namboy, gago. salubong, upper hydro, upper hydro. Tulak agad. Gaya, paano nyo, push. Pakipush, push nyo. Basag na. Abante na po. Sagid na. Linis po. So, likod na lang po, likod nyo. Galing ba to? Balik, pinanggalingan. Balik. Okay, base tayo. Okay, base po. Putang ina, hindi pa ako pinatayo. Okay, pamulang pa base. Sabi lang ulit pag okay na tol, ha. Okay na kayo, men. Okay. Okay na, boy. Tara, yellow. Generator tayo, pre. Pagyan, takbo dyan, pre. Takbo dyan, gen. Hydro. Generator po. Generator po muna, pre. O, balik, lohay, pre. Lohay. Ngayon na po, lohay. Bumaba, pre. Lohay. Hanggang Epen, merong kanan. Alalay sa kanan, loy. Kanan. Alalay. Kanan yung road. Naharang namin yung kanan, pre. Pakil, pakipush. Tulak po. O, low hydro na lang. Kaliwa, bumaba. Galing low hydro, pre. Low hydro po. Left na lang. Left side po. Low hydro. Okay, base. Sige. Patayin nyo. Sino ba buhay di pa dito? Wala na? Babulang po base o walang po base. Patayin na pa yan. Wala, patay na ako. Say, pag-gawa na tol, ha. Kung ano lang po yung command, pre, yun lang po gagawin. Wala mag-overextend, pre. Di nyo kailangan maghanap ng kalaban. Andun yung Okay na kayo, tol? Okay na. Okay na? Okay na. Parang Tara, yellow. Pagyan agad, pre. Pagyan. Takbo, pre. Generator po, ah. Tara, balik na portalan natin, pre. Pa-apply tayo. Apply po. Apply. Bilisan nyo. Abutan kayo ng pilyo, pre. Apply po. Angat agad. Angat agad. Bilis. Takat. Pulitin yung mga, pre. Abante po. Running gun po. Pakipush. Tulak po. May papasa wala skill, pre. O, rebap agad. Rebap po. Rebap lang po. Okay na, tara, baba na po. Enen. Enen na po. Enen. Yaban tayo, enen po. Enen, pre, clashing bus, ha, tulak sa bus, tawid sa bus, pre. Tawid agad sa bus, tawid agad. Tawid po sa bus, kaliwa, solar naman, sagad nyo solar. Solar po, magalit sa kaman, pre. Solar, pre, hindi bypass, please, solar po, galing USG. Low resi, clashing, tulak, low resi, pre. Pero likod na, galing bus. O, likod, meron, pre. Nawat, pre. Nawat yung bus. Kaya sa luwin. Ubos tong bus. O, meron pa, pre, FPS pa, bus pa rin, bus. Kanan po, bus, right na lang, right side po, okay, abante. Ubos pa, gago, pilyo na lang, pilyo pa. Kaya pa pilyo, okay, base. Ang ina kasi, nadamay sa... Ay, base po. Pabulaan pa base, sabi lang ulit paggawa ng mga pre. Meron pa siya pa base, rebap lang po. Okay na, men. Okay na, pre. Tara, yellow. Generator po, takpo dyan, pre. Okay, pagyan, bilis, pagyan po. Ito, pre, enen, namula, enen, ha. Enen po. Linis enen hanggang bus. Tara, tawid tayo, bus, pre. Tabid po sa bus, pre. Kulak yung PR, pre. Wala to, kanan lang, grass. Linis po, grass, pre, O, rebap po, bus, pre. Tara, solar tayo, solar. Solar agad, solar, pre, meron balik. O, dito, solar, pre, o, low SEO, galing low SEO. Low SEO, tulak nyo, pre. Slide tayo, SG side, pre, SG side po, kanan muna, pre, SG side po. O, tara, baba. Kulangot ta, pre, tulak na kulangot, pre. Kaliwa, road, mid naman, mid. Meron pa sa second DB, sabay, angat tayo sa road, pre, push nyo. Abante tayo, abante po, pakil. Linis agad to, linis po. Basag. Patiin na lang, kanan nyo, patiin. Right po, angat pa, right, pre, angat right, abante. Ahon po, ubos. O, likod pa, galing ko langot, pre, likod. Okay, bisa. Pero, Joms, huwag ka lang umabol. Bababa ka pa, eh. Buhay pa siya late, kakapatay lang. Yeah, rebap na po, base up. Sabi lang ulit paggawa ng mga tol. 5 seconds. Yeah, base up po, rebap lang po, base. Okay. Ano ba, patay-patay namin, eh. Okay na, boy. Dalawa Green. tissue, pre, dalawa tissue yan. Green. Thermal lang ka tayo, thermal. Okay, thermal po, TNT, tulak, agad, pre, TNT, Tina. Abante agad, pre, TNT, linisin na. Meron pa sa kanan, pre, sa fence, ha. Meron pa sa portalan, likod thermal, pre, ha.
Meron pa sa thermal side, meron pa likod nyo, pre, meron pa likod nyo. Thermal, portalan side, pre. Okay, babayin nyo, pre. Nawat, pre, Gas, nawat, babayin nyo, pre. Dulo, Kapit dulo, mo. dulo, okay, baba, dulo. Ito, pre, sa dulo, portalan, no. Dulo po. Likod nyo, pre. Yume, Dulo, Yume, portalan. Hindi, pagsin mo. push yung local player. Kaya yung omnom na lang, pre, oh. Okay, sagad, di mo, snow po yun, na-attack na lang. Oh, likod na. Likod na, patiin na lang. Likod nyo. Pati inside. Okay, kaya pa, pre, may likuran yung TD, manilikuran yung TD. Okay, kaya pa, nasi ko pa sila buti, pre. Palag nyo. Sabihin nyo, pag base pre, ah. Base at all, okay na? Base lang to. Okay, sige, base. Okay, base po, abo base. Patay Tabi lang lang po yan, ulit pag okay na. Okay. Tabi lang po pag okay na mga tol. Tara, green. Green po. Thermal po. Okay, bala tayo TN, tulak tayo TN, pre. Tulak po TN, meron sa kanan nyo, pre. Okay, bala TN. TN, pre. Sagad. Push agad. Follow MP side. Tulak nyo lempi. Tulak nyo lempi. Tara, lempi na kaliwa lahat, pre. Kaliwa. Push nyo. Sige, sagad. Dagan lata. Lata pa. Lata po. Galintin. Nataparan galintin. Lapit. Skill lang. Galintin. Push. Kanan. Galing mid, meron pa, galing mid, ah. Pamit pa mga tapalan pamit, pre. Tatapalan pa, pre. Galing mid, meron pa. Lempi coach lang. Lempi coach lang po. Kitapal pa kanan. Ubot yung kanan, pre. Right. Gago may likod. Epen po ginawat, pre. Nawat ako kay base. Ayang naibit, ang ina. Severity, sumigaw. Tama ka lang sa wave ya. Sisigaw yan. Tama ka lang, ya. Malulu. Kami pagawa na talaga, wala pa base. Gago, okay naman talaga tusok dito, boy. Gago. Parang pemi champo, ah. Okay na, men. Ay na, G. Okay. Tara, yellow. Gago yung ulo. Yellow. Big bot, pre. Pakalik, pre. Big bot. Ito, pre. Katabi nyo, pre. Big bot. Pakalagat, pre. Pakalagat. Get, tulak po lempi, pre. Palempi naman. Nalilinis sa akin doon, palempi side. O, balik. Recover lang po. Likod nyo. Galing lohe, pre. Nawat, pre. Nawat, pre. Road side po. Galing lohe. Kaliwa. Push yung lohe, drop, pre. Wag mo. Big bot lang. O, tara, lohe na. Abandon tayo, lohe, drop. Bago tayo may hit. Lohe, drop. Tulak tayo, lohe, drop. Pre. Abandon, lohe, drop, pre. Cashing to. Kaya pakipush po agad. Pakipush. Hanggang dyan. Hanggang dyan muna. Lohe po. Paling likod na. Likod na. Galing portalan yellow natin, Nawat, pre. pre. Portalan yellow. Okay, push nyo. Ginagawa to, pre. Nakata pag skill lang po. Tuloy po. Go nyo. Okay, base. Full siya, late. Okay, pabulang pa base. Sabi lang ulit paggawa na tol. Okay, base lang po. Okay na tol. Okay na, pre. Green. Ilalim ng tulay, tol. Ilalim ng tulay. Makinig po. Ilalim ng tulay, pre. Ilalim po ng tulay. Okay, kulangot. Kaya angat na. Angat po. Pamit nyo na po. Pamit, pre. Okay, push mid. Sagad mid. Paglabas sa mid, kaliwa ka na agad, pre. Kaliwa ka na. Kaliwa ka na po. Pabuka lagi, pre, ang wave. Pre. O, meron pa sa kanan nyo, pre. Likod. Galing dibling. Likod. Merong dibling, pre. Likod nyo. Galing dibling po. Balik. Balik pa, pinanggaling. Kaya pa. Tuloy mo lang, Leng. Tuloy mo. May katabi ka, pre, yung barcode, ah. Okay, palag lang po. Kaya pa, pre. Base na. Wala na natin. Okay, base. Gago pa to kami, BA. Wag ako BA, pre. Hirap lang pa base. Okay, pag okay na tol. Pero naalis naman yung BA. Abe, pag okay na tol, ah. Okay na. Okay. Tara, yellow. Yellow po. Pajen muna. Pajen po, pre. Linis mo na generator. Linis gen, pre. Linis gen, likod na. Lohydro na po. Nawat sa kartel. Lohydro. Ginawa to, pre. Push agad, pre. Push nyo. Lohydro po. Pa yellow. Portalan natin, pre. Paportalan May natin. pumortal. Portalan, di abante lang. Palit peso lang, pre. Palit peso lang po. Ubos mo na sa yellow portalan, pre. Ubos mo na to. O, likod na. Pajen na po. Pajen. Ubusin mo kaya iyo. Pajen na po. Likod na. Ubusin mo net. Likod. Pajen. Tulak yan. Gipil nyo pa. Nawat, pre. Nawat pa. Skill lang ko ida. Skill po. Kanan. Gitna, gago ako kayong gitna. Okay, base. Okay, base po. Mag-letter P ka, Kuya Steen, tapos Kuya G, piti mo. Kaya pag-gawa na tol. Remap lang po. Letter P. Okay na tol. Okay. Tara, yellow. Yellow po. Yellow lang po, pre. Yellow lang.
Tara, bigbot agad pre, kuha nyo rampage pre, bigbot, tulak agad, bigbot pre. Tulak nyo agad, bigbot pre, bigbot po ah. O, tingin loy pre, tingin loy, likod nyo, tingin loy pre, tingin loy. Tingin loy, yung kalabasa pre, tsaka yawa sa katabi nyo. Kaya pakal, push yun na loy drop pre, push yun na loy drop, push yun na, tawid na po yung acid na lang to, tsaka yung ngay pre, pakil. Kanan nyo, tara, bigbot, balik tayo bigbot pre. Balik po bigbot lang po, may siya wala, bigbot, buba na ka dyan pre. Dali, bigbot pre, bigbot. Reba po, bigbot. Okay na tol. Galing na MP, sige nawat ko Lempi pre, push yung Lempi. Uy, low Lempi, harapan nyo pre, nasarap nyo. Pakal po yung nasarap nyo. Okay, base. Okay, base po. Okay, rep lang po base, sabi lang po ulit pag-awa ng mga tol ah. Okay, base lang. Okay na men. Okay. Ay na, G. Tara, yellow. Yellow po. Pepen ba tayo pre? Ito mid na lang, mid. Mid pa pre, kaliwa termalin ha. Tulak agad pre, tulak agad. Nabati na double tempo lagi pre, yung mga niiwan. O, balik, likod na. Balik kayo rin pre, balik po Hydro. Nakawat po syndicate pre, tsaka yung wanted, yung push pre. Yung boss, Hydro rin po. Pilyo pa. Yung boss, pilyo pa. Pilyo pre, mawat na pilyo. Peso lang po, game mid lang, mawat pa. Meron mid. Mid pre, likod nyo. Okay, base. Yeah, base po. Papalang ng Evan, no? Kaya pag okay na ito, reba pa lang mga base pre. Nakapemit siyang po. Okay na. Okay na, G. Tara, yellow. Pa-generator po muna, generator po. O, balik na, low hydro pre, balik agad, low hydro. Epen, tawid tayo, epen pre, bigbot agad, kanan, bigbot agad. Bigbot po, gago bang party kayo dyan pre. Bigbot lang pre, bigbot lang ha. Tara, lempi, huy, lempi, makinig sa akin pre. Low rempi, tulak lempi. Okay, low rempi pre. Low rempi, balik epen, likod galing epen, balik po, galing epen pre, balik. Pakipush, epen bay, tulak nyo. Sagad nyo, give, basag po, kartels na lang po, kartels. Tawad quarters, pre. Tulak pa sa kartels, kaliwa. Left side. Okay, base. Okay, pabulang pa base. Ayun na, Aurora. Kaya rep lang pa base, sabi pag okay na mga pre. Base lang pa. Okay na kayo men. Okay na, G. Tara, red, papasok tubo muna pre. Tubo pre, tubo. Tulak tubo pre ah. Tara, papasi, 30 pre, 30. Ito, lalo ng manggan, pre. Tulak nyo agad, lalo ng manggan, pre. Pabangin, sagad bangin na, baba na, epen bay. Baba agad, epen bay. Baba, epen bay po, bigbot lang po ah. O, travel tayo, pasigras, balik, balik, angat ulit sa epen bay, pre, abante, papasi, tulak papasi, abante, Mga talikod, sa inyo lahat to. sige, abante, sagad pasi, tore, diretso po, sagad nyo, abante nyo, dulo. O, likod na lang, cartels po, likod, galing pasipas, pre. Pasipas po, balik, likod nyo, Nawat. balik. Okay, base. Saka magkakatabi kayo dun, ah. Okay, base po. Abu base, sarap lang po. na-DS, eh. Ubus na ako ng Okay, skill. base, ang sabi pag okay na kayo tol ah. Lang, boy. Yes naman, mga ya. Tara, yellow. Paluhay pre, pa dyan. Takbo muna pa dyan, pre, takbo pa dyan. Okay, pa dyan, pre, linis pa dyan. O, balik na low hydro. Balik pre, balik agad, pinanggaling pre, balik agad, low hydro. Balik po. Tapal pa epen, kanan, road. Road po, push road. Nunahan yung pilyo kayo, ano gago? Okay, paano pre, sagad, basag na. O, kaliwa na ng portal pa, meron pa butas mid pre, butas mid na po. Galing mid, boy, meron na. Butas mid na po, meron pa mid. Awat pa, pre. Yung mid, pamit. Okay, base. Natis tayo kayo, Mark. Meron, dalawang ITS nga natin. Yeah, pabulang mo base, sabalang po ulit pag okay naman pre. Yeah, base pa. Okay na kayo men. Plug lang sa base yan. Marami tayo, mid. Hydro rin pa pre, hydro rin.
Hydro rin tol, hydro rin, linis tayo, hydro rin, pre, linis pa, hydro rin ha. Okay, palinis pa, pre, hydro rin to. PR muna, pre, linis sa PR, linis PR. O, likod nyo, galing mid, pre, likod na, galing mid na po, balik, palin likod, pre, palin likod. Likod na po, galing mid, likod, kaya nyo pa, pre, palag nyo pa, grass sa ano, pre, ha. Sa may blue rin na, hydro rin lang po, hydro rin, kaya bisa. Okay, base po, base. Sabi lang, pre, pag-gawa na, pre. Okay na, men. Tara, mid po, hydro rin agad, pre. Harap po, hydro rin na, walang labas to, ay, pre. Harap lang po, hydro rin, ha. Pre. Tapal agad sa TD, pre. Tapal agad sa TD, hoy. Tapal agad sa TD, pre. Tapal agad sa TD, labas. Push, bawon. Sabay niyo pa, sabay niyo pa yung red patch, pre. Sabay niyo red patch. Sige, angat na, clashing na po sa low, pre. Abante, low hydro side na lang po, low hydro side po, kaliwa. Left nyo, kaya pa, pre, base na. Saji. Okay, base. Okay, pabulang pa base. Sabi lang po na pag-gawa na pala. Okay, base lang po, okay na. Lang ya. Clashing pa rin dito ha. Action pa rin doon ya. Tara, mid. Okay. Kabila, pre, no clean po, no clean naman, labas pa yun, pre, tulak pa yun. Tara, penin, pre, linis agad, penin, tulak pa yun. Okay, penin, over time mid, pre, balik mid, meron sa mid, pre, C4, tol, merong C4. Inawat pa. Patay mo araw. Gago araw, maglakad ka, di namin matutukan yung inahatak mo. Okay, palig nyo, side step ka. Okay, base. Tambayan, boy. Okay, base po. Side step lang kayo pag na-attack nyo para matira. Kaya pag okay na to lang, harap lang po base. Okay na. Okay na, G. Blue, C5, blue. Tara, C4 road, pre, baba tayo, PNM. Babagay, PNM, pre, baba, PNM, harap pa mid, pre, baba, harap pa mid, gay, push mid. Meron pa bas, awat sa bas, pre, ginawat namin yung bas, pre. Nawat yung bas, kanan, push nyo na. Push po yung basag, pre, yung basag, may katabi kayo, pre. Ibasag, PR na lang po, bas. PR po, bas, PR na lang, pakanan. Kaya pa, pre, base na. Okay, base. Kaya pagawa na talaga, harap lang po, base. Okay na, men. Okay na, G. Eh, di ba? Okay na. Tara, yellow. Pa-bigbot, pre, agad, bigbot, pre, open by. Bigbot po, tawid agad, po agad, linis. Linis po, low hydro, balik low hydro, pre, Low hydro, tulak low hydro, ngayon na po, tulak low hydro, please. Oh, balik ko, galing 30, pre, galing 30, open by, pre, hindi 30, open by, please. Open by po, abante na, angat tayo, angat pa, pasigras, pre, angat. Di abante, push yung pasigras, pre, abante, pasigras, pre, MP pa. Isabay nyo, pre, target lang po yung mga pula, pre, yan yung mga puti, pre. Yung mga pula mo na, likod na, balik, pre, galingan na, balik. Okay, base. Yeah, base po. Yeah, mabulang pa, base. Sabi lang ulit paggawa ng mga tola. Baka nakit, pre, ramp, MH lang po. Arat, yellow. Bigbot, pre, open by. Open by, ah. Angat tayo, bangin, pre. Okay, pa-torture road, pre, wala mo nang kakanan, pre, pa-torture road po, tapos kanan na papasi. Pa-torture road, tapos kakanan papasi, pre. Okay, papasi na po, sagad na papasi. Papasi po, push papasi, pre, baon, pasi tore, pre, patore, sagad sa tore, abate nyo, ito, pre, hawak na rito, buha pa, pasi bundok, pre. Meron pa, pasi bundok pa, pre, pasi bundok pa, pre. Meron po, pasi bundok, okay, busto, pre. O, likod nyo, galing terret daw, likod na, galing terret, likod na lang po, likod, gago na po, likod po, kaya nyo pa dyan, pre, kaliwa, grass. Grass nyo pa, pre, push nyo. Palag na lang, okay, base. Yeah, base po. Sabi lang po ulit paggawa na, pre. Okay, base po. Okay na. Okay na. Tara, yellow.
Ito pre, bypass, agad angat bypass pre. Angat bypass pre, ito pabato, dikit nyo yung 100 pre. Pabato pre, pakilagad pre. Pakil. Uy, bilisan nyo pre, parating pa lang kayo pre, pa-double time po. Pa-double time pre. Oh, natra, pasi tubo tayo, kaliwa pre, pasi tubo, uy, pasi tubo tol. Pasi tubo, ikaw pasi tubo pre, hanggang pasi. Sagad tayo pasi pre, sagad pasi. Sagad pa pasi, gabandi kanan, oh, third, Likod nyo. Ikot yung pilyo. bandi lang, pasibas pre, pasibas lang muna. Kinawat yung pilyo, pre. Pasibas, tawid agad, pasibas pre. Tawid, push you pre, dulo, sagad lang. Yeah, pry harap lang, leng, ngayon, ubos, oh, likod nyo. Tsaka nyo pre, tubo pre, tsaka nyo pre, tubo. Likod, kaya pa dyan, leng, base na. Kaya na ako. Okay, base. Okay, pabulang pa base, sabi lang pulit paggawa ng mga pre. Tara, yellow. Yellow po. Lower hydro. Angat tayo upper hydro. Angat agad upper pre. Pabakal, tulak, ngayon na po, pre. Diretso bakal, bilis, bakal po, lubos, Phoenix, pre. Okay, bakal, likod, upper hydro, balik upper hydro, wala mag-Phoenix base, ha. Pabalik pa upper hydro, pre, galing bato, pre, galing bato. Okay, bato. Tara, balik na upper hydro, balik na po upper hydro lang, balik po upper hydro lang, pa, recover po upper hydro. Upper hydro lang po, upper hydro. Okay, upper lang po, bilis. O, bakal, pre, galing bakal. Nawat ka, G. Bakal, pre, push you, TD, pre, push you. Sagad nyo, basag na, bante na po, tulak na, barag na. Pero pa, galing bakal pa. Sagad, dulo pa, Awat, pre. Pier pa po, dulo, bante, dulo, game pa, push pa, okay, base. Ang inuwi sa bahay. Base yung ano. Yung chapel. Inuwi sa base ka. Walang pa base, sabi lang ulit, paggawa na talaga, harap lang pa base. Okay, na kayo, men. Ito, tayo boy. Awat kong awat. Tara, yellow, low hydro po, pre, lower hydro pa, pre, ha. Tara, lower hydro po, andaan, pre, hindi bypass. Lower hydro. Tara, angat na, pre. Harap agad pabakal, pre. Facing pabakal tayo, pre. Agad push pabakal, pre. Tulak mo na pabakal, pre. O, tara, balik na bato, bypass, pre. Bato, nawat bato, pre. Bypass, pre. Push agad, pre. Aurora. Kailangan na tulak. Bon. Tara, balik tayo, pre. Harap tayo pabakal. Pabakal po tayo, pre, pabakal. Yeah, bakal po. Yeah, bakal lang po. Bakal na road lang, pre. Dito lang po, bakal na road lang po. Wait pa. Wait lang po, atras, C4 na, tulak po, C4, pre. Kaya sabay nyo, Shira, pre, alalay sa Shira. Kaya C4 gas po, tulak C4 gas, nagbangin, pre, pabuka, tapos tingin likod, pre, pagkaubos, ha. O, likod naman, na Shira ng po, bagong portal po, likod, meron pa C4, pre, pilyo, galing portalan, pre. Kitapal, pabangin, hawak, pre, Bangin side, bangin, kaya pabangin, pre. Kaya left nyo, pali, pabangin, left side. Kaliwa, kaya pa, pre, base na. Base na. Okay, base. Okay, base po, sabi lang po rin paggawa na, pre. Hold lang po base, harap lang po base. Okay na, men. Lang, boy. Okay na. Wala pa, Epes. Okay na, G. Tara, yellow. Lower hydro po, lower hydro. Angat agad pre. Tara, angat pre. May nasunod sa inyo, pre, yung kurot, to. Apray lang, pre. Ito yung kurot, to, lo. Tsaka yung iyo. Pakila lang, pre. Lohay, pre. Galing lohay. Alerto kayo, pre. Galing lohay. Babayin nyo, pre. Babayin nyo. Kulit naman mga. Tara, apray po. Apray lang po. Tara, bakal, pre. Pabakal. Okay, bakal po. Tara, C4. Tulak tayo, C4, pre. Tara, C4. Bangin, pre. Kaliwa lahat, pre. Bangin. Hanggang C4 gas po. Agabahan tayo, C4 gas po. Bahan nyo C4 gas, pre. C4 gas, pre. Pajiwan, kakanan na pajiwan, pre. Kakanan na po, palabas ng jiwan. Pasok tayo din, pre. Pasok tayo na. Push yung ubos. Grass. Wala nang road na. Pasok na pa din. Pasok na jiwan. Pasok jiwan. Pasok na. Pasok po jiwan. Galing dito, pare. Dito pa. Awat, pare. Kinakot, kaliwa, gawak, pre. Kaliwa. Left side. Palip po. Okay, base. Ako na nabuot ng pilyo. Nire-report tayo, gago kulit, cute, Kaya pag-okay na ito, Lamap lang po, okay na, men. Patis, pare ko. Okay na. Tara, yellow. Yellow po, tara, lower hydro tayo, pre, lower hydro. Papray. Kaya tayo bakal. Kaya bakal na road lang po, bakal na road.
Bili na sa base ka na naman, Noy. Mahaba tayo boy ha, medyo mahaba tayo. Gas, D4 gas po, palabas G1 pre, palabas G1. Palabas G1 pre, palabas G1, palabas G1 pre, palabas G1. Okay, pasok nuk, tara pasok pa nuk pre, pasok na pa dead end pre. Sagad yung ganok tower po, tulak po nuk tower pre, nuk tower. Nuk tower po, abante agad nuk tower, tulak pakusigit pre, pakusigit. Sagad nyo kusigit pre. O kanan tayo sa sampahan pre, sampay Gito, balik, Dito nawat pare. Gito. Nawat pre, nawat Gito. Pakil. Iubos na tusukin mo na Rose. Iubos, nice. Iubos pa kalawa pre, kalawa. Reso Meron pa galing dead end. Let's po, meron pa dead end pre, di pa, nok side. Nok side po, di pakil, di na lang, kalawa. Okay, base. Okay, palag mo net, gusto ata sa'yo. Bago may minutes na, okay, base tayo. 1 minute. Okay, base na pa, walang mabase, sabi lang ulit pagawa na pre. Okay, base lang. Tara, C5. Pabahagan C6 po ah. C6 tol, peso sa mga C6 tol ah. Peso po sa C6, peso agad pre. Peso po sa C6, peso po, C6 po. C6 po. O tara, pasok tayo, QC na nga na pa, QC na. Tulang tayo pa QC pre, pa QC, pasok QC pre, pasok QC PSG base. Pasok po QC PSG base, abanin nyo na. Abanin na po, pasagid na tol, push na. QC na po, QC, dulo, gitna na lang. Gitna na lang pre, bagong portal po, gitna, kanya pa pre, base na. Kalaban pa pre, pupupuso pa. Okay, base up tayo. 50 seconds. Sige lang. 14. Okay, 10 seconds po. Okay na, tol. 10 Tara, pwede seconds. tayo mag C5, tol. C5 po, Passing tapos C6. balik. C6, tol, pa, QC. C6 po, no time na po. Okay, last clash po. Okay, babagid, tol. Baba. Pakil, linis po hanggang QC pa. Kaya abante nyo, QC, pre. Abante. Boost, Nice nice. game! Yung ano mag-EPS, tang inang yan.